Hi friends, hi no halam sakar norok no ani da Kokborok life history channel ang norok ni bukhok sek R.E Debbarma friend chongnang tini poila na ni history knada na ni sekangang kaisa koinai please friend chongrok ano help khaidi norok ni help ang belai kheno nang go ga phaidi chung ka bangkok shawi history ni tiki thanglai nai au ang sawi manu ani bialni jorao kebo ano logim regelak haneno ang sawi mano nang bo ani kostono bojiklak te ani tekto engai tong ma jorarok ani obial jorarok nang bojiklak hanai haipano bekha asegbo wansukya nangano obahai jaya jorao yakari kalang thangane hinu norok nogi mana ani subscriber te views rok belai khena kom haki norok ano support khlaiti norok ni friends song rok no share khlaiti ani o history no norok chaja kai tong khangke